kan tu na tu su Bible sena kan mai dingi Samuel ukat na tung hai ni chang ka te sin chang pu nga su den Samuel I ni ta bi tu sim mi Samuel in Israel mi pol he na tuan dingi in fiel mi chu kan tuan zau nan ma alau uktu dinga siang pasang ka re zau alau shoi tu ding a nan ma I ta as zau kai chu katar zau I katwak khal apart ka fa pa pol khal nan laka antel asi kanau la I sin atu tiang nan hau tu ka siring ring atua nan mai ka ko thil mi pakhat pakhat khat a asile boipa pachen le ama I hrilmi siang pasang I maya atua nan lungkim lo nak phuangu mi mi cho kalada mo mi lak karuda mo mi pakhat khat kabum in kanne nen da mo zowi nen in mo thu kalada mo pratik lawi kalak mi a asia chun kalak mi zatin pasam saling tia ati chutika Israel mi pol in zoman in bum lau in ne nen lau I zo nen man in ziang man nan la da lau tia anti jules mu elin Samuel in tui suni mo nak nei lawin in mu nak a hin in thei pi tu chu boipa pachen le ama I hrilmi siang pusang an si tia ti chutika anni in boipa chu a thei pi tu a si tia anti chules Smuelin Moses le Aaron a hril tu le nan pupa pol Egypt ram I sin aswak ter tu ase aswak ter tu chu boipa asi churonga nan umnak chiara dingula nan ma le nan pupa por run ding a I mangbangza chil atu ami pol kalau sim ding I boipa I maya nan son nan kaphuang ding Jacob le asungkhat pol Egypt ram I an thlentika pol in an shem ronga boipa I hna bomnak dilin an aw boipa in an aw nak chu athai I Moses le Aaron athai an ma in nan pupa pol chu Egypt ram I sin an swap hi rama hin an thlen pi asi asna in boipa an pathian an hil ronga pathian in Hazar khwa I ralka pol how tu ralboy Sisera le Palestine mi pol le mob siang pasang pol kha Israel adaw ter I ane ter chun boipa hna pomnak dilin naw la la I mo boipa nelam zin I sin kan piali bal khozing le as aster tes khozing nu pol kan bia kan sol asi asnan kan ral poli kusung I sin unluat ter sham ola nan ma kalau beding anti churonga boipa in Zerubal Barak Jephthah le Samuel pol atha I nan ral pol I kusung I sin an lo run I hangam zetin nan sikhal sela amon siang pasang na has in dauding ti nan thai ve te in boipa chu nan siang pasang nga nan du non lawi in uktu dinga siang pasang in peo tia in dil atua nan hrin mi siang pasang om zo nan dil mi asi I boipa in alau pek asi churonga nan ma le nan siang pasang boipa nan pathian chu nan thlun atu khal nan ngai athu pek mi bang tukin nan tua I ama chi za upat nak in an na khal sia chun acha kauding asnan boipa thu nan ngai du lau I athu pek mi tla nan el asia chun nan pu pa pol I an rak tuar bangin nan ma le pasang in nan tuar ding asi churonga nan umna hun chiara dingula boipa I thilmak zet atua ding mi hi zo niku atu hi thal tik chu asilo mo tha ka champai I boipa in ko arti ter ding I ro asur ter ding chumi chu nan hu tika boi siang pasang nan dil ruanga hin pachen he na solnak tum zet nan tu asi ti chu fiang te in nan thai ding asi tia ati chutika Samuelin thla acham I chui ni rawria pachen in kwa arti ter I ro khal asur ter chule mi mo in boipa le smell chu anti zet I Samuel he na
kan thi lo nak dinga zang khwatin boipa na pathian ni na thlain jam sak shamo kan sol nak sirchok lawit luna sem pasang kan dir ruanga hin kan solvet a si ti an ti chuti ka samuel nan chin phang lau chil thalo nan to zo nan boipa I neni sin pial non lau chin lung za ten ama I na jon sonu pathian lem pol ne na fe lau ama an ni pol chun an lau bom lawi an lau run thai phun lau zianga ti le an ni chu alem an si pathian chun a min salin thu an lo kam I ziang tik mana an lo tan lo ding zianga ti le ama I minung sidinga an lo tum ta chia zo asi kai chu ziang tik mana nan sang I thacham ka chol lo ding ka chol asi le boipa I maya misol ka siding a thami le adik mi pol to adinga ka lo zir son ding boipa chu ti za olarin san tlak zet nan nan chin lung za te thon ama I ta tu nu nan sang I thilmak zat atwa mi pol ziang ting mana ngil hlao skal sela chil thalo nan to thau thau sia chunan za te nan siang pasang thon se so thu nan siding tia ti che thenga semi phene thlen to so nan pe samse